Махкахой, маршалла ду шуьга. Хенах беркат хуьлуш, цхьа хаза йорт эцна дохку вай, дӀогара кхийда ка ца далахь а, гӀехь дерриг шуна дӀадовзийтарехь. Адам шен орам бовза лаарца сутара карадо, къаьсттина вай къомах берриш. Хилларш, лелларш берс-буьхтигаш санна лехьо дезаш ду дукхах йолчу меттехь. Вай долуш дерриг куьйге эцна эсехь ца латтахь, къам дан а долуш, бийца бух боцуш дуьсура. И санна долчо далийна хьийза тхо Гуной-махкара Местаркотара. Кхузахь Ӏожий дукъ олучу меттехь шира каш ду, муьлхачу заманера ду ала Ӏилманчаш ца хӀуттуш. Кху тӀера зил йоза дезаш хууш верг лехамехь ву. ХӀара чурт гуношна оцу хенахь хьабогӀуш дуьйна а дукха хьалхалера шира чурт дуй хууш, лардеш латтийна дара хӀинццалц. ХӀара знакаш тӀехь йолуш, кхин а цхьацца хӀуманаш хилла кхуьнца, уьш яйна вай. ТӀаккха хӀара петроглифаш, оцунна гондахь йолу знакаш, дукха хьалхалера шира знакаш ю. Уьш Ӏилманчаша дӀаталла, вайн петроглифаш лелош, уьш толлуш цхьа шиъ-кхоъ бен Нохчийчохь ван а вац. Царна цунах лаьцна дийца кхин дӀогара хӀума ца хаьара. Ну, хӀокхунах тера йогӀуш петроглифаш вай Нашха некъ баьккхина, и беркат бахьана долуш Рамзанах даьлла долу цо омра а дина, и цӀе вай кхаьччи, цигахь Хьийлахахьа, Моцархахьа, МӀасте яра, и эццахь кийра йо и тайпа петроглифаш. Цунах тера хета-кх и Ӏилманчаша а тера хета шайна бах, вайна а хета. Мацах цхьамма элира, адам дӀадоллаза латта лохуш, хӀокху меттехь дӀавоьллина цхьа бӀаьрг, цхьа куьг, цхьа ког боцуш верг хьалагӀаттаьлча, и тайпа сибаташ долу ворхӀ дакъа гӀаьттина, олий дуьйцу. Цо билгалдо пӀелг биллал ерриг а тӀемаш хилазий, баларш лазий, адам дӀадоллазий ца хилар. Дерриге дуьненан истори латтах йоллу. ХӀинца вай долуш долчу меттехь инзаре дукха шира кешнаш ду, элира тхоьца хӀара меттиг вайна йовзийтар юьхьар а диллина веана волчу Джамалуев Мовсуда. Кхеран лаамехь дерриг ду археологаша а, Ӏилманчаша а и тайпа хаам тергоне эцар. ХӀоккхехь, хӀокху дукъ тӀехула хьала дукха хьалхалера древний захороненеш ю. Уьш кийра, уьш гуношна хьалхе дуьйна юй хууш яра, дуккха а хӀуманаш хӀокху охкуш болчара хӀинца а тахана а лоьхуш яра. Уьш ю Эрсин дукъ тӀе хьалайовлла и захороненеш. И захороненеш 38 годехь археологаша яздина справка ю, тахана а ю и вайгахь, цхьа захоронени потревожить йинера, и захоронени изучить йичи, иза 450 до нашей эры хилларг яра аьлла яздина. Уьш хьабевлла хан иза цхьаьна йогӀуш нисло. Цуьнца цхьаьна тешалла лайна йогӀу вайн дӀо гуш йолу Эрта. ТӀаккха Нашхахь Эрта-Корта бу, Ерда-Корта аьлла хӀинца иштта цӀе ю цуьнан. Эс тӀаккха кхоъ священный лам бу, и тӀехь мехкан кхелаш собираться а деш. Яра цигахь маьждигаш дара цу заманахь лера аьлла, иштта хезна-кх вайн дуьйцуш ду-кх цара иза. Ткъа и Эртин-Корта, и топонимия хӀокху хьайеана хилар карадо. БӀаьстенан юьххье вай программа хилира-кх Майртупахь Дубаэвлахь бакъо йоцучу ахкаш дечу меттехь. Иза болх кхузахь карий тхуна. Халахеташ делахь а, адам кхета ца туьгу. Вайн мехкан куьйгалхочун омрица вешан дерриг гонахьарчу мехкашкахь лоьхуш лелаш долчу вайна зен дахь и тайпа наха, уьш схьаохкуш дӀаюхкуш болчу. Оцу археологаша дийцарехь, кхузахь йолу захороненеш каменный ящикаш чохь хуьлуш ю, и до нашей эры йолу. Уьш хӀара кесталгӀа бина болх бу, шайн гӀирс бахьаш баьхкина металлоискательшца охкуш бу. ТӀаккха иштта дӀа хӀокху дукъ тӀехула дӀа, хӀокху чурта тӀера дӀа, дӀа гуш ю вайна, иштта хьала хӀара тӀулгаш хьалахьош, и каменный ящикаш вовшах йохуш, декъий чу дохкуш хилла йолу. И ящикаш новкъа шайна дӀадахьана гӀишлена, цунах пайда эца гӀерташ бахкаш бу. Бу уьш иштта хьала, хӀара кӀеззиг дац цара гайташ дуккха а. ХӀокху меттехь гон хьадаьхьна, шайна тӀедотта, юххехь атта хилийта. Иштта бахьа дихкина, иштта хӀокхул хӀара дукъ вай хьалха ма-дийццара, дӀа Эрсин дукъ тӀе яллалц масийтта километр дӀа захороненеш ю кхузахь древний. Цкъа а кхуза археологаш баьхкина, изучить йина а йоцуш, дуккха вайн истори, вайн нехан истори билгалонаш йолуш дукха. Хьан хӀин дӀо вообще дийнна каш аьхкина, тӀулгаш хьаладаьхна хӀокху меттехь цара. Дера, хьажахьа, Раиса, хӀокху меттехь хӀара кӀорга ор, хӀара уже каш хилар, цхьа шеко а йоцуш, Мичахьа дирзина ду хӀинца ган, цох даже хӀокху аьхкина кошаза бегалонаш къилбехьа ши ког болуш дӀавоьллина хилла оцу чохь волу стаг. ХӀара тӀулгаш оцу каменный ящик йохана хьаладаьхна ду. Оцу чохь массо а каш, оцу заманлера каш чохь хӀума йоцуш ца хилла, массо а артефакташ хилла, хьаяьхна, дӀаяьхьна цара. ДӀо чу карчина экъана ши тӀулг ган гуш. ДӀохьа ю, дӀохьа ю. Эццахь захороненаш хила а мега. А доккха зен ду цаьргахь, керла гӀирс бу цаьргахь. Металлоискательш ю, чӀогӀа чувствительный, Ӏедале а йоцу. Уьш эций хьаба, хӀара доккха даьккхина долу ор бульдозерца туьйсуш даьхна ду. Бульдозерца хьалха хӀинца шайн и гӀирс кербеача, царна уже кара йо мел жима хӀума, бронзовый век ду оцу хенахь хилла, металл на бронзу реагировать до. ХӀокху дукъа тӀехула дӀа. Иза хӀара гон, хӀара доккха ор бульдозерца даьккхина ду. Ду, хӀокху хӀара тӀулгаш хьаяла декъаш гондахьара хьала а дохуш, дӀадахьа кечдина ду. Цунах шен гӀишлонна цӀа а даьхна, уьш гӀишлина йилла ваьхьаш волу бусалба стаг чӀогӀа майра хила веза аьлла хета суна. Жайнахь яздина ма ду, уьш цӀенна яхка а ца мега, уьш хьарам ду, уьш яхкина цӀа оцу кертахь иман берт хир дац цкъа а цкъа, оцу и дакъа дӀахьулдаза аьхкина кечдолу керт а, и хӀуманаш кеган юьртахь йокъа а хедар яц цкъа а цкъа. Делах цхьа жимма кхера дезара вай, Дала мукъалахь. Уьш кхетар бу аьлла а хета. Цаьрга кхайкхам бора-кх вай, Делан даш. Ма кегехьара вайна, вайн нохчийн истори яра хӀара. 2300 шо хьалхалера истори ю аьлла гайта хӀуманаш долуш кӀеззиг ма бара. Оцунна дехар дара-кх, де ойла яхьара, оцу белхан дохко а довлий, ахь совцахьара и болх бичара. Юкъаралле а, мехалчу бахаман кхиаран тӀех шийла тӀехь дерриг дицдаре тоьттуш, хааделла вайна. Къаьстина къоман долчуьнца. Хийла бӀешераш дӀадевлла вайна, ма-хетта баккхийчаьрга эс схьаэца вай ца ларош. КӀотарш лаьттана а, арцнашкахь ехкина ертийн а бух боцуш бу. Иштта дӀабевлла хӀолламаш а. Гунойн махкахь дерриг аьлча, даккхийчу тайпана а, оьздачу адамийн а юьрт хиларан дан тоьшалла ду вай. Кхеран Нашхара схьабахкар а, хӀо меттигашкахь дӀатарбалар а, дехьа Ӏаьндийн тептарш тӀехь а, нашхойн тептарш тӀехь а ду аьлла, тешаллаш далий кхара. Вай хӀокху йолу хӀокху хьалхалера хӀуманашца хьаьжча, гуьна йиллар нашхойн тептар тӀера вай хьаэцча, гуно, чӀебарло малхбалехьа дӀавахара аьлла, вай хьалха дийцира-кх иштта дара аьлла. Иза 300 шо. Вайн хӀара эзар шараш дагардан доладале, до нашей эры 300 шо хьалха хуьлу, оцу хенахь йиллина гуьна хилар белгало, хӀунда аьлча оцу юьрта чохь кешнаш ду, 200 шо, 300 шо хьалхалера. ХӀокху дӀадерш вай дийцира, 200 шо до нашей эры ду хӀара захороненаш Гунойн махкахь. Оцо ша дерг вай дийцичи, телличи, хир талло-кх аьлла, хетало-кх вайна, 200-300 лет до нашей эры йиллина юрт ю иза. И дӀа а гуш болу вайн гу, Юрт-Корта олуш гу бу иза, оцу гу тӀе а веана ваха хиъна иза цигахь. Цигахь дехьа агӀор кеш ду, сехьа юрт лаьттина. ХӀара мохк лелош, буьйш болуш, догӀу чохь Ӏам бу боккха, озер бу, иза шен и хи юххехь а долуш, иза лахахь шовда а долуш, шен бехаш болуш, йокъа еачи хӀара меттиг лело хи кӀезиг долуш хуьлу. И бахьана долуш, уьш мохк лело дика а болуш, вайна ма-хаъара хьалха ярташ йохкуш, муха йохкуш хилла го баьккхина, тӀелетташ болчу кхерам шайна цунах дуьхьало яа, тӀаккха тӀелетташ гӀуллакх гена даьлча, мала хи чохь долуш, ткъа лело, ялта лело мохк болуш, иштта бегӀийла ду аьлла, дӀо ТӀерачу гуьна олуш меттиг ю иза. ХӀара дехьа гуьна ю, хӀокху меттигах дехьа гуьна олу. И ТӀерачу гуьна дехьа дӀавахана, дуьххьара цхьа да дӀавахана, вуьйш цунна тӀаьхье и гуьнна юха оцу тӀе дехьа бевлла уьш. ДӀо аьрра оцу ахтаргаш долу меттиг а, эццехула хьала, иштта хьала гу бу хьалабоьдуш. Оцул дехье ваха хаа мегаш ца хилла оцу хенахь. И хӀунда ца хилла, цигахь вай хӀинца хьалхале древний захороненаш ю цигахь, цигара дӀаяьхьна ю вай музей, вай дӀайилла артефакташ, шаьлта юй, йоккха шаьлта, эццара яьхьна ю, важа цхьа сеттинарг цигара ю. ХӀинца а цигахь кийрош дукха хьалхалера, заманлера нах дӀабоьхкина меттигаш ю. И меттиг гуношна велларг дӀа а волуш, иштта лараш латтош хилла. Гунойн яртах дерриг аьлча, ялхаза ягийна ю хӀара ярташ, цу заман паччахьан Ӏедало а, совет Ӏедало а буххеца доьдуш. АстагӀа темаркъан сехьа схьавала ка ца даьлла, амма эрсан дукха олучу меттехь гӀезалойн шира кешнаш ду. Эццахь духадохаран боккха тӀом хилла олий баккхийчара дуьйцуш хезна бу таханалц. Цунах лаьцна болу талламаш цхьамма а цкъачунна хьабанза бу. Оцу бохамаш кхалхийна дукха лелла вай къам. Цхьанхьара вукхахьа бохуш, вукхахьара дехьа тоьттуш, дерриге а эделла хаало. Шайн са дадийна леллачу царна и хӀуманаш дӀаяздан барт къамелехь доцург бен дисна ца хилла, и санна долчо эшам бо, хетамехь дерриг бен ца дуьтуш. Кхидолу тоьшаллаш къен хиларе хьаьжча, барт къамелехь дерг генна хьалха дӀадаханчунна тӀе тидам бохуьйтуш карадо. Нашха нийсабалар гӀуллакх ду, чӀогӀа тамашийна нийсалуш, хӀунда аьлча вай генетика проект ю дӀайоьжу, ДНК проект чеченский. Эццехь Нашхахь болчерий а гуной разный гаплогрупп нисло. Церий G2 ю, вайн G1 ю, вайн гуной а дуккха а Малхбалехь болчу тайпаний. А и муха нийсъелла хир ю аьлла, иштта ойла йича, вайн Ӏилманчаш иштта кӀеззиг тидам тӀе а бахай, цунна делахь а хӀинца оцу тӀе догӀуш ду, хӀунда аьлча керла хӀума ду генетическое исследование. Оцу монгол-татаршца АстагӀа Тимар уггар къиза тӀом цо бина хӀокхехь, вайна хезна а дуьйцуш. Цо хӀаллакбина, кӀелхьарбевлла бевдда бахчий, Нашха боьлхуш лакха массо а иза чу лечкъаш, дӀалечкъаш, тӀеуьйцуш, кхаба а кхобуш. Эцций хьалабахана вай хӀинца вайна гина дара кхо тӀаьхьарчу шерашкахь, бежанчаш бахана. Иштта бахана хилла мегаш бу, шен доьзал а эцна, хӀусамнана яхнехь да вийча, дӀа цхьана дас тӀе а эцна, кхиа а бина уьш. Эццехь оцу андийский тептарш тӀехь ма дай, оцу Нижала Гендара а Гуночин да Обулха вара аьлла яздина ду. Обулха оцу Гуночин дейтта шо кхаьчна долуш велира да цуьнан. И да шен нана ша бусалба Ӏедалехь дӀавоьллира аьлла яздина а ду. И цхьа чӀогӀа инзаре хаза хӀуманаш ду цигахь. Талламаш бан йиш йолуш тӀехь ойла ян а тӀаккха. Цхьанна а догӀу, кхечу тайпанашца йолу преданеш дукха цхьаьна догӀу. ТӀаккха и ца Нашхара хьа а ваьлла, и хьавар, значит, и бухь Гендар Гуной да бухь витина цо. Цо цунна дина весет ду яздина оцу тӀехь. Веллахь, вайн ден бух ларбелахь, хӀуъа хилча а дӀа ма тасахь. И уьш а Ӏийна тӀаьххьалц вайна хеах, Гендар Гуной кешнаш ду цигахь, хьийлах хьала а бевлла а Ӏийна уьш. И цо дина весеташ, и хӀуманаш цхьаьна догӀу чӀогӀа, цхьаьна догӀу. Хьижрат дар тӀера 900-300 шо долуш долу чурт ду аьлла, Гуьна-Юьртана юкъаделира тхо. Кхунна тӀехь яздина дерг билггал ала ца хаьа, амма кхеран хетамехь дерриг Ӏумран чурт ду олий олу. Кхуьнан башха хилар ду тӀулг огуш яздина терахьна тӀе момсар йина хилар. Цу заманан шира йоцу деша хуучара и кху юьртана маьӀне хан хилар билгалдар ду элий. ХӀокху чуьртахь долу терахь, иштта оьрсийн маттахь аьлча, 950-й год хиджри ду кхузахь. Иштта вай хӀинца лелош йолчу хене даьккхича, 1543 год хуьлу иза. И дукха хьалхалера хан ю, чӀогӀа, оцу хенахь лерий. ХӀара Ӏумар, хӀокхахь вуьйцуш волу Ӏумар хӀара велахь, Ӏумар велла хан ца хуьлу иза оха вай лерича. Иза цхьана хьекъал долчу Ӏелам стага цхьа зама билгалъяьккхина. И билгалъяьккхина хилар билгало хӀун ю хьуна аьлча, и Ӏаьрбийн маттахь диллина долу 950, момсур иштта, момсур суьрта юкъа лаьцна ду. Ӏилманчашна оха гайтича, вахьа а дахана историкаш, момсур сурт гондахь лаьцна хилча, иза цхьа билгало ю шун юьртахь, бусалба динехь хилла цхьа хӀума лелла хан билгалъяьккхина ю шуна аьлла. Иштта хьаэлира, иштта хӀокху юьртахь масийтта чурт ду, оьцун почеркаца яздина, и хенаш билгалйохуш. ТӀаккха оцо тешалла до иштта хилар. ХӀара хӀокху гуноша ларам беш, кху хьал хууш, гондахь керт йина, иштта кхунна доха ца дайта а, лардан а, хӀинца тӀебилла тхов кечбина хьабахьар болуш бу. Иштта хӀокху гуноша ларам беш лелош а ду. Нохчаша эзар шерашкахь къоман ша башхалла ларйина, юкъараллин ламасташ таханалц даха а деш. Кхидолу къаьмнаш олаллин кӀел бен шайн дахар ца гуш, яханчу хено гойту вай юкъарчу институто латтийна цхьатера бакъо. Нохчашна тайпа бохург иза юкъара хилар ду, тешамаллин мухӀар, Ӏадатан чӀагӀалла. Дуьненан эксперимент хӀоттош, оьрсийн Ӏилманча Чеснова Янас шен белхаш тӀехь яздина ду: къаьсттина нохчийн къоман бен кхидолчу къаьмнийн хилла дац политикан дӀахӀоттам халкъан карахь долуш. Нохчийн бух латтийнарг мехккхелаш хилла. Бакъ Ӏедало бина сацам цхьа а къийсам боцуш къобалбар. Тайпана гуламаш гуьнахь хилла, холмий тӀе олучу меттехь. Юьртан дездерг, доккхадерг дийцаре а деш, халкъалахь дош леларг вистхуьлуьйтуш, низам ларош баьхна. Кху меттехь хьалха холм хилла лаьтташ хӀара чурт ду. ХӀокхуза хӀоттийна хӀара чурт а гуношна иштта тӀедеана цхьана шен заман чохь. Чолхе хӀуманаш хала зама, доккха зенаш хуьлуш хилча, хӀоттош хилла и холм а. Чурт баккхийчара муха дийцара аьлча, вайн даймохк ларбеш тӀееана цхьа онда киртиг хӀоьттина хилла царна тӀе. Цигахь масийтта, иштта 100 сов адам ден а дийна, хьал хӀоьттича, олуш хилла цу заман чохь, вайна а хезна кхин тӀаьхьа, баьӀалгӀа дакъа ирахӀуттуш хилла бохуш, иштта хӀума а хилла алара, дукха адамаш дайар бахьана долуш. Иштта хьал хӀоьттина, юха и сингаттам дӀа а баьлла, нах паргӀат бевлча, цара оцунна сингаттаман, оцу лелачу гӀуллакхана и билгалдоккхуш, тӀаьхьенна хаийта, иштта хӀара чурт хӀоттийна хӀокху метте дӀа. ХӀара чурт долу суна дагахь вай кастан цӀа даьхкича хӀокху метте лаьтташ ду, дӀадоьлхуш хӀокху меттехь ду бахара иза, хӀокху лардеш, хӀокху гуноша пусурдеш латтош ду. ХӀокхунна хӀокху агӀорхьа, къилбехьа, тӀехь йозанаш ду хӀинца а оцу суьртийн, дехкина суьртийн. ХӀинца болчу баккхийчарна а дага ца догӀу, цхьа хӀума дуьйцу цара, шаьш суьйранна дӀадугӀучу хенахь, пхьоьху а шайга хӀокху метте гуллуш хилла, шаьш дӀадоьхучу хенахь, цӀа доьлхуш суьйранна, эцу тӀехь йоза ду бахара, Ӏуьйранна хьадаьхкаш дац бахара. ТӀаккха уьш хьаьвсаш диг детташ, йоза дӀадайина. Оцу хенахь репрессеш юйла а елла, йохош массо а бусалба динах, цхьа орамаш дӀадойуш, цуьнан лар ца юьтуш лелаш болчу наха, КГБ-н белхалоша дина алий, дийцара цара иза. ХӀокху агӀор малхбалехь хӀокху чуьртана тӀехь хилла долу билгалонаш хилла кхузахь меттехь вайна гуш ду, чурт кечдеш хьаькхна долу го бу, эццахь малх сурт санна диллина сурт ду, хӀокху меттехь йоза хилла. Вай дийцина дӀадайина, хӀокхахь хӀинца гуш къаьсташ ду и, хӀинца тӀе хӀума хьеккха йиттина хилар, йоза дӀадайина. Цигахь долу, цигахь хӀун хилла, дага ца догӀу, и малх сурт а, кхин долу цхьацца орнаменташ йолуш хӀокху меттехь хилла иза. Иза мел хьалха хиллехь, я 13-гӀа бӀешо, я 17-гӀа долуш, оцу юккъехь бен кхин хьалха хуьлийла яц, хӀунда аьлча хӀара геометрический формаш, инструмент лелийна сурт ду хӀара. Вай дӀо хьежнариг уже произвольно дехкина цхьана дукха хьалхалера зама дара. И башхалш ю. ХӀара чурт бахьана долуш иштта лоруш ю хӀара меттиг. Де доцалле хьаьжча, хенан эшам хӀоьттий тхоьга. Цу сахьт маьркӀажа бода тӀекъовлабелла, амма жима дерриг тергоне эца ларий. Гунойн махкахь балуучун шорта талламаш бу, латта бухахь зийш, шайн хене сатуьйсуш Ӏохкуш. Нагахь санна талорхоша вайна уьш бовза ка далийтахь. Вайн халкъан яздархочо Айдамиров Абузара аьлла ду: муьлхха а къам пачхьалкхан беа бӀогӀам тӀехь лаьтта, дешарна а, могушаллина а, культурна а, экономикана а. Царах коьртаниг дешар ду. Вайна тахана дешна кегийнаш оьшур-кх. Кху хӀуманца бала а болуш, гӀайгӀа а йолуш, хӀара хӀума лардийр долуш. Тхан Ӏалашонехь дерриг шуна шира меттигаш дӀаэхьар, йолуш ерриг йовзийтар. Вай массара а цхьана цхьаъ лелийча, кхиберш йийца истори йоцчохь, ерриге а историн декъехь ваьш карор дара.